cyn cychwyn, licen ni wedi diolch yn fawr iawn i Urdd Gobaith Cymru a'r adran Steddfod yn benodol am drefnu'r sgwrs gret mae hyn. Wel, fi'n gobeithio fyddwch chi'n meddwl bod yn gret ar y diwedd. Fi'n gobeithio fydd eich cynnwys yn plesio chi. Ac yn fwy na dim, fi jyst eisiau sôn bod y sgwrs yn sgwrs hamddenol, a fel oedd Cefn sôn, yn gyfle i chi gobeithio cael rhywbeth mas ohono fe, ac yn gyfle i chi, os fyddwch chi siarad gyda ni ar ôl y sgwrs, trwy cysylltu gyda ni, neu wrth gwrs gofyn cwestiynau ar y diwedd fel petai. Ond cyn i ni ddechrau, o'n i'n meddwl bod rhaid wneud pethau'n swyddogol, a fel ni'n gweud, diolch yn fawr iawn i'r holl partneriaid i gyd, sef Sgil Cymru, Screen Alliance Wales a Bad Wolf, Theatr Genedlaethol Cymru ac yn amlwg Urdd Gobaith Cymru hefyd. Felly, without further ado, fel petai, hoffen i gyflwyno pawb sydd ar y panel heno, a fi'n rili lwcus i fod yn cwmni y 3 berson arbennig yma. Felly, yn gyntaf, hoffen i gyflwyno Sue Jeffries, rheolwr gyfarwyddwr Sgil Cymru, sydd â blynyddoedd o brofiad y maes ffilm a theledu. Felly, croeso cynnes, Sue. Diolch yn fawr. Cyffroes. A wedyn, nesaf wedyn, fod fi Griffith Evans, cyn brentis gyda Sgil Cymru, ac hefyd erbyn hyn yn gweithio i ystod Griff, felly ffili aros i glywed am dy brofiadau di a siwt mae y profiad gyda Sgil Cymru wedi arwen i ble rwyt ti heddi. Ac yna, mae da ni Megan Beckett, sef cynorthwyydd sgript, fi'n meddwl, yn dyfa Megan, gyda Screen Alliance a Bad Wolf, felly fi'n fan mawr o waith Bad Wolf, felly fi'n edrych mlaen yn arw i glywed am dy brofiadau di. Ond bod fi wedi rhoi rhyw flas o'ch teitlau chi, teitlau swyddogol chi fel petai, jyst yn meddwl bydde fe'n gyfle da nawr i ni fynd un wrth un, Sue, Griff a Meg, jyst i glywed yn gwmws rhinwedd eich swydd chi a beth sydd ynghlwm gyda'ch swyddi chi. Felly, Sue, os yn bosib, dechreuwn i dy chi. So, beth yn gwmws i chi wneud o rhan eich swydd chi? O'n i'n meddwl na mo'n dawr gyda ni. Ie, fi'n gwybod. So pethefnos yn handi. Y peth mwyaf dwi'n meddwl dwi'n gwneud ydy gobeithio ydy chwilio a ffeindio pobl ifanc sydd eisiau dod i fewn i'r diwydiant a gwneud yn siŵr bod ni yn ffeindio'r lle iawn iddyn nhw fod, o bod nhw'n medru cael gyrfa hir a diddorol fatha dwi wedi cael yn diwydiant dros 20 mlynedd. Dwi wedi mwynhau bob dim dwi wedi gwneud dros yr holl flynyddoedd dwi wedi bod yn y diwydiant, a dwi'n meddwl bod yna ddyletswydd i'n nghenedlaeth i wneud siŵr bod bobl ifanc yn dod i fewn ac yn cael gyrfa gystal a dwi wedi medru gael. So dyna di bwrdwn beth dwi'n gwneud, dwi'n meddwl, yn ganol bob dim arall. Ie, heb os, a yn arwen i hynny wedyn, Griff mewn ffordd, y briliant Sue wedi rhoi'r cyfle fa i ti mewn ffordd, so felly, os ydych chi wedi weid wrtha i ychydig am dy brofiadau di, wel, nid y swydd di hyd yn hyn, de? Ie, cool. So, nes i brentisiaeth digidol trwy Ysgol Cymru gyda Ysbrac, a fi wedi neud bach o waith gyda Ysgol Cymru ers ni, a ar hyn o bryd fi'n gweithio fel cyd-ynydd y we yn Ysbrac, so lot o waith o ddiweddaru'r Llwyfan, a nid fath na beth a tyblygu pethau newydd mewn ffordd. O, cool, ie, da. A wedyn Meg, beth amdano ti o ran rhinwedd y swydd? Beth yw cynnwys? Fel oedd Sian wedi dweud, so fi'n gweithio efo sgriptiau a fi'n gweithio mewn adran datblygiad. So pan mae pawb yn meddwl am cynhyrchu teledu, maen nhw'n meddwl am cynhyrchiadau hun a actually filmmaking, a actually creu y raglenni. Ond mae datblygiad fel y sort of calon creadigol y cwmni, so mae'n ble ni'n basically yn dod lan efo'r syniadau ar gyfer y raglenni a gweithio efo ysgrifenwyr i just creu raglenni really, a rydyn ni'n gweithio efo ysgrifenwyr i sort of creu sgriptiau a pitch documents i wedyn fynd â nhw i broadcasters fel y BBC, Channel 4, S4C, a wedyn gofyn i nhw wneud raglenni ni really, so yeah, mae'n... Amazing. Oes, yeah. Ie, a wedyn fi, os chi'n moyn clywed y gloi beth i fi wneud hefyd, felly cydlynydd cyfranogi fi yn Theatr Genedlaethol, ac yn rhinwedd yn swyddi, fi'n lwcus iawn achos fi'n cael gweithio o fewn cymunedau gyda phlant o phobl ifanc, dysgwyr, o fewn y gymuned, really, jyst mwyn sicrhau bod yna greadigrwydd o fewn cymunedau sydd yn gyffroes iawn, really, fi'n mwynhau'r swydd yn fawr. Felly, sôn am eich profiadau chi'n fyna, beth oedd fel petai y cymhelliad neu'r drive fel petai? Felly Griff, ddechrau ni dy ti, pam o ti'n meddwl, yn yr ysgol hyd yn oed o ti'n meddwl, ti'n meddwl beth, hoffen i ddilyn gyrfa creadigol, neu oedd e'n rhywbeth hollol newydd i ti gyda'r prentys fath o beth?
Ie, ti'n be, oedd e beth eitha newydd, so dath prentisiaeth lan ar wefan swyddi ar enw Indeed. A ni'n meddwl, cool, fel, yn cael ei ai am hwn. A yn yr ysgol, i fod yn hollol onest, nes i ddim really gael lot o gyngor ran pentrisiaethau. Oedd na ffocws o ran prifysgol, fi'n siŵr bod lot o bobl wedi gweld hwnna yn ysgolion. So oedd fi mor fach bod fi wedi gwneud y prentisiaeth gyda Sgil Cymru, a wedi bod yn gyfle gwych i fi i ddatblygu a cael y cyfle i just mynd syth mewn y byd gwaith. Mae wedi bod yn brofiad arbennig i fi. A fi gytuno Griff, achos weithiau, ti'n bod, fel rhywun 17-18, neu cynt hyd yn oed, os chi'n gorffen wedi tygau, ti yn gallu meddwl, waw, mae'r cyfnod da yn ysgol yn rôl yn rili gloi, a weithiau ti yn panig o weithiau, meddwl, reit, dim ond i'r brifysgol y bosib, a wrth gwrs mae'n gret hefyd os mae'r trywydd hynny chi moyn cymryd wrth gwrs, ond mae'n neis gwybod bod yr opsiynau na mas na mewn ffordd, yn dweud bod ddim rhaid o reidrwydd mynd i'r brifysgol, bod na ffurf gwahanol mewn i byd gwaith, a mewn ffordd syw, fel o'ch chi wedi cyffwrdd yn barod mewn ffordd, I suppose eich cymhelliant chi falle oedd i sicrhau bod na ddyfodol i bawb o bobl ifanc mewn ffordd, i sicrhau bod na drywydd ar gyfer pawb, nid o reidrwydd dim ond y trywydd academaidd mewn ffordd, ie? Ie, ti'n meddwl, pen nes i gychwyn y diwydiant, chydig iawn o bobl raddedig oedd yn y diwydiant, o gyn i radd digwydd bod, ond do'n i'm yn gwybod be nes i wneud ar ôl yn radd. A be nes i oedd cwrs grefynyddol, a dwi'n ffasiwn beth yn bod dwi'n wrth gwrs, ond mae'n un o'r pethau gorau nes i wneud, nes i ddysgu teipio sy'n meddwl na mae gen i keyboard skills ydy cyfrifiaduron ni'n codi ofn yna fi. Sy'n beth anghyffredin o'n nghenhedlaeth i, dwi'n meddwl, so o hwnna'n beth da, nes i ddysgu mewn un bach o gyfrifo, ti'n modd gyfrifon, nes i ddysgu speed writing, pethau sy'n handi i gyd ar ôl i mi wneud yng Ngwradd. A wedyn nes i drio am wahanol swyddi, am un ohonyn nhw oedd cynorthwydd cynhyrchu dan hyfforddiant yn HTV yn Gaerdydd. A mi ddoes i wir heb wir wybod be oedd y job. O'n i wedi darllen i fymryn bach amdani, o'n i'n gwybod bod chdi'n cywio cameras, o'n i'n gwybod roughly bod chdi'n teimio'r rhaglenni, ni'n gwybod fawr mwy na hynny. A mi oedd o'n 9 mis o fforddiant ar y job yn gwneud y job. Debyg iawn i'r prentisiaeth da ni'n gwneud rwan. A mi oedd yn i'r adag hynny, mi oedd y diwydiant yn hyfforddi. A mi gymodd o, a mi o'n i'n un o fymryn bach o bobl efo gradd ond yn gwneud hyn, ac oedd yn ymwneud bod ni'n anghyffredin iawn. A wedyn ar yr hod droi, ddari o fynd yn ddiwydiant yn disgwyl gweld pobl graddedig, a dwi'n meddwl bod hynna wedi bod yn hollol anheg o ran y diwydiant wir, cos dwi'n meddwl bod chdi angen gradd mewn lot o'r swyddi mae da ni'n neud. Mae yna rei ohonyn nhw miwti, mewn animeiddio, mae yna lefydd lle ti angen gwybod y math o bethau maen nhw'n medru dysgu ti, learning for learning sake mewn prifysgol, ti'n modd. Mae yna lefydd, mae yna bethau technegol fatha dysgu am sain a cerddoriaeth ar y bethau felly, a mae werth i ti falle mynd i brifysgol gyntaf. Ond mae yna lot o beth da ni'n neud. Y profiad sy'n bwysig, wneud o, a dwi'n meddwl, ar gyfer prentisiaeth, ti angen pobl sy'n eisiau gwneud, sy'n eisiau siarad am bethau, sy'n eisiau just wneud o. A dyna beth mae pobl fatha Griff ar prentisiaeth. Mae yna prentisiaeth cyfredol yn y gynulleidfa heddiw, a dyna di'r gwahaniaeth rhwng nhw. Mae nhw'n bobl sy'n eisiau mynd allan yna a gweithio yn y diwydiant, yn y trach na eista adra yn wylio ffilmiau a siarad a sgwennu amdanyn nhw. Ie. Dwi'n siŵr, dwi'n mynd off. Na, achos mae'n bwysig bych chi'n gweud fi'n meddwl syw, achos fi hefyd, nes i radd mewn drama ac astudiaethau theatr, a doges i amser gret a dysgu llawer, ond yn yn swyddi fi yn ddoheddi, digwydd fod y profiadau fi wedi cael sydd wedi cael fi i'r swydd yma, nid o reidrwydd y gradd. Ar ôl grafio o radd drama, o'n i ddim cweit yn siŵr beth i wneud, felly o'n i'n ffodus iawn, representing yr urdd fan hyn fel petai, gysi swydd yr urdd fel swyddog ieuenctid, a nes i ddysgu llwyth yn rhan o'r swydd hynny, a'r elfen fel fi'n sôn nawr yn swydd bresennol i, yr elfen o ymgysylltu da'r gymuned, a'r ymdeimlad nawr fel, waw, siarad â phobl, a trial ei gwahaniaeth i bywydau bobl ifanc, really. A'r un fath o'n i gysi swydd fel mentoriaeth lleol, a'r un peth o fyna gweithio fewn y gymuned, a edrych yn ôl, yn amlwg mae'n swyddi nawr o bosib yn Creadigol gyda'r theatr gen, ond eto, wrth edrych yn ôl, sail yng ngwaith i yw gweithio yn y gymuned, a mewn ffordd y profiadau ges i wedi
coleg ar brifysgol fi'n siŵr sydd wedi gwneud fi gyrraddedwy heddi os mae'n ei synwyr. Ie, a dwi'n meddwl, dyna beth mae prentisiaeth yn wedi gwneud i ti, dwi'n meddwl, dwi'n siŵr fydd Griff yn cytuno fan ni fan hyn. Mae'n rhaid y profiadau i ti, ond mae'n rhaid yr cysylltiadau i chdi fedru cael swyddi wrth fynd ymlaen. A mae hynny, mae'n diwydiant ni, mae gyn lliad o swyddi sy'n cael ei ysbysebu. Mae gymaint o swyddi sy'n mynd word of mouth. Dwi'n siŵr fi Megan yn gwybod hyn o fewn Bad Wolf, mae pobl yn symud i fewn a un lle llall ac i fyny ac ar draws a lle bynnag. Ond fydd y swyddi wedi cael ei ysbysebu yn lle, rhywun sydd wedi dweud, wia, mae rhywun isio rhywbeth, mae swydd yn mynd yma na. A os ti wedi bod am flwyddyn yn gwneud beth ti'n gwneud fel prentice, ti'n lot mwy tebygol o fod yn y canol yn gwneud, yn nabod y bobl yma sef o'r swyddi. Ie, bendant. Megan, beth amdano ti o rhan dy brofiadau di, a oedd unrhyw beth di annog ti i fynd am y swydd yma, neu o rhan dy brofiadau di, oedd unrhyw beth penodol o ti'n meddwl, dyma beth fi eisiau gwneud? Ie, oedd e bach yn gwahanol i fi, achos oedd diddordeb fi wedi dechrau yn y prifysgol. Llenyddiaeth Saesneg yn prifysgol Carwysg. Ac oedd ni efo adran astudiaethau ffilm rili gwych fyna. So nes i wneud cwpl o modiwlau ynghyd â gweddill gradd fi. A nes i penderfynu oedd fi eisiau dilyn gyrfa mewn just rhyw fath o adrodd straeon ac o teledu a ffilm wir o diddordeb i fi, achos oedd mae adran elfen gwledol hefyd, so extra layer yna o adrodd straeon. So ar ôl gorffen prifysgol nes i trio ffeindio cwbl o jobs fel runner. A fel oedd Sue wedi dweud, oedd e really yn trio gofyn ym mhob man a ffeindio connections yn bach yn manic pan oedd fi'n trio ffeindio jobs yn gyntaf. Nes i wneud cwpl o jobs fel runner, nes i gweithio ar ffilm Roger Williams. Roger Williams oedd wedi ysgrifennu ar y series Bang. Na'n 2 wythnos oedd ni'n ffilmio yng nghanolbarth Cymru yn agos i Llandrindod Wells, ac oedd hynna mor intense, 2 wythnos a 6-day week. So, oedd e'n really baptism by fire achos yr oriau ni'n neud. Profiad really dda, i tablu fy hun, in at the deep end, ac oedd fi i dysgu gymaint o'r profiad hynna. So, oedd hynna wedi neud i fi sylweddoli, fi eisiau neud hyn yn hir dymor, ond y falle rhywbeth bach fwy office-based, efo bach fwy o strwythyr, cos mae gweithio fel runner yn really intense, a sa'n meddwl mae'n cael digon o sort of credit, really, cos mae'n, llawer. Ond, Meg, ti'n bod ti'n sôn am y profiadau yna nawr, a fi'n siŵr bod 4 ohono ni wedi cael nhw, yw'r profiadau cychwynnol hynny, megis fod yn runner, yn bwysig i ti'n credu mwyn bod ti'n gallu, beth yw'r gair nhw'n edrych am, bod ti'n gallu edrych ar angad runners wedyn a meddwl, waw, ti'n gwneud gwaith caled, bod ti'n gallu mewn ffordd, ti wedi byw'r profiad yna, so felly ti'n teimlo bod y profiadau cychwynnol hynny ar dechrau dy waith ac yn y blaen yn bwysig i ti deimlo beth maen nhw'n teimlo, os maen nhw'n ei synwyr? Ie, fi'n meddwl. So mae Sue obviously yn gwybod fwy am y diwydiant na fi, ond fi'n meddwl o fewn teledu a ffilm, mae'n real sort of, mae pobl rwy'n credu mewn hierarchy a sort of pwysigrwydd o gweithio'n galed a gweithio dyffordd lan. So fi'n meddwl pan mae pobl yn mynd mewn fel runner, maen nhw'n gweld sut mae'r holl beth wedi cael ei strwythyr o, a maen nhw'n deall ble mae pawb yn sefyll o fewn y strwythyr a beth chi really angen neud i cyrraedd y top, really. Sorry, ar draws ni, dwi'n meddwl, pan nes i gyrraedd, gymodd o. Mae'n siŵr bod fi wedi bod yn diwydiant am ryw 15 mlynedd cyn i mi fod yn gynnyrchydd. Ac o'n i wedi bod yn gynorthwydd cynhyrchu dan y fforddiant, wedyn ddim dan y fforddiant, a wedyn yn brif gynorthwydd cynhyrchu, a wedyn yn arolygydd sgript, wedyn yn reolwr cynhyrchu, a o'n i'n reolwr cynhyrchu am dipyn golew, wedyn nes i fod yn gynnyrchydd llinell, wedyn yn gynnyrchydd, wedyn yn gynnyrchydd gyfres. A nes i gyfarwyddo hefyd yn canol fan'na, dwi'n gofio'n lle. So ti wedi cael lot o swyddi, ond yn yr adran gynnyrchu gyd yr holl ffordd. A dwi'n meddwl ti'n cael lot mwy o barch gyn dy griw fel cynnyrchydd os dyn nhw'n gwybod bod chdi wedi dŵad o'r reit o'r gwylod. A bod chdi yn medru dweud, fyswn ni byth fel cynnyrchydd yn gofyn yng Nghymru i wneud unrhyw beth, ond fyswn ni wedi wneud fy hun. A reit aml, fyswn ni byth yn gofyn i bobl wneud pethau o rhaid i mi wneud. Dwi'n meddwl bod chdi'n reit aml yn dysgu be i beidio gwneud a be i beidio gofyn i bobl wneud.
am bod pobl di gofyn i chdi neu pethau na ddyla ti rioed fod wedi orfod wneud. Ti'n ma? A dwi'n meddwl bod pethau fel yna yn bwysig fel ti'n mynd drwedd. Bendant. A Griff, ti'n bod o ran ti nawr a ddechrau'r siwrne fel tai di bod yn brentis, oedd y ffordd o ran, sut o ti'n teimlo wrth ddysgu wrth bobl eraill hefyd, ti'n fel o ran dy brofiad di o flwyddyn ac yn y blaen, wyt ti'n teimlo oedd cydweithio'n agos wedi sicrhau bod ti'n dysgu am elfennau gwahanol, nid o reidrwydd jyst y trywydd o ti'n mynd lawr fath o beth? Oedd yn wych, ges i gyfle i weithio gyda lot o wahanol tîmodd o fewn Esbyrrac. A hefyd oedd y cyswllt y fi'n Sgil Cymru, so os oedd rhywbeth yn codi yn Esbyrrac ni ddim yn siŵr sydd i ddelio dy fe, oedd sŵn ein y dyn derbyn e-bos oedd fi neu WhatsApp message a nhw wastad na i gefnogi fi trwy fe. A oedd gymaint o bobl yn Esbyrrac yn rili gefnogol o fi tra ni'n wneud yr prentisiaeth fyd, oedd e'n wych. Nes i weithio rhan fwy ar weithiau ni'n gweithio gyda tîm y we a tîm cyfryngau cymdeithasol, ond amlwg oedd lot o gydweithio gyda lot o wahanol tîmoedd, a fi'n credu oedd hwnna'n really bwysig a beth really cool i wneud, chymod. Na, definitely. A mae'n gret, ti'n sôn am gefnogaeth yna, mae'n meddwl bod hwnna'n really bwysig, achos sew wnaethoch chi gyffwrdd ar hyn ar y dechrau, felly a phob ar ddechrau'ch siwrne chi yn y gwaith, o'ch chi'n teimlo bod ddim y gefnogaeth i gael i gymaru a heddiw, neu beth ych chi'n teimlo? Dwi'n meddwl, dyna be mae na dyn a fi yn teimlo'n gry yn hyn, bod ni'n trio peidio cael prentisiaid ar ben ei hunan yn cychwyn. Ys ben o'n i'n cychwyn, mi oedd pobl yn y fforddi, ond anaml iawn oedd ti yn y fforddi fesul 2 neu 3 neu 4, neu oedd ti'n un dan y fforddiant, falle mae yna rei eraill o mewn adrannau eraill, ond oedd ti'n wir yn eu cyfarfod nhw tan oedd ti'n bellach ar dy siwrna. A dwi'n teimlo, mae'n hyfforddiant ni yn hynod o gyhoeddus. Mae dy gangymeriadau di yn cael ei gweld yn hawdd. Os ti'n redwr, di anghofio dy dar te a coffi ar set, mae pawb yn gwybod yn syth. A dwi'n gwybod mae'n teimlo fatha cangymeriad bach, ond mae'n cangymeriad anferth. Neu'n cangymeriad bach sydd efo pethau anferth yn digwydd wedyn, mae gen ti griw hynod anhapus sydd wedi methu cael coffi. A mae hynna'n digwydd, a mae pawb yn gwneud hynna. Dwi'n gwybod faint o redwyr dwi wedi gyflogi, maen nhw wedi cael damwain yn yr car uned o fewn yr wsnos gyntaf. Maen nhw wedi dreifio dros rhywbeth neu o dan rhywbeth na ddylen nhw ddim. Ond i mi, dyna pan mae gen ti'n siwrans, mae pawb yn cael rhyw fath o gamgymeriad. Rhyw fath o damwain o fewn yr wsnos gyntaf. A da ni byth yn poeni, mae'n bod nhw'n iawn, da ni'n poeni am hynna. Ond da ni'n trio gwneud siŵr bod gennym ni cohort o bobl fel bod nhw'n medru cefnogi gilydd a bod ni'n medru cefnogi nhw. So mae nhw wedyn yn bobl sy'n mynd i deithio efo chdi gobeithio reit drwy dy siwrna drwy'r diwydiant. Dwi'n siŵr bod Griff ti'n dal i gadw mewn cysylltiad efo, o'na 3 ohona chi wedi gwybod yn gwneud lefel 4, ond mi o'na 12 a mwy o bobl yn gwneud lefel 3 yn pryd. Dwi'n siŵr bod chdi mewn cysylltiad efo rei ohonyn nhw hyd, dweud? Dwi, mae'n wych i weld gymaint o bobl sydd wedi dod trwyddo'r fel cynllun yma, a sy'n neud stwff wahanol, so fi'n gwybod bod un boi rili dlentog oedd yn gweithio ar Doctor Who, stwff cyfryngau cymdeithasol Doctor Who, a mae'n neud y fath hyn o beth o'n i gwmni allanol tu fas y BBC nawr. Mae jyst gymaint o bobl sydd wedi trwyddo'r cynllun yn neud lot o stwff really cool, a dim just o blwyddyn fi, ond pobl o blynyddoedd cynt, a na'r pobl sydd dod ar ôl yn neud stwff really cool. Fi'n gweld, nes i weld heddi bod cwpl o bobl wedi dechrau round, a bod rhywun wrthnos diwetha di ymuno a I'm a Celeb fyd. Mae'n really cool i weld gymaint o bobl neud stwff wahanol a trwyddo'r un cynllun. Ond beth sy'n greu hefyd ydy, os dyn nhw eisiau gwyno am bobl, fydda nhw gwyno fe gilydd, medan, ti'n bod? Os dyn nhw eisiau gwyno amdana ni, fydda nhw gwyno fe gilydd. Mae gennych chi le i fentio, dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Fentio cymuned hefyd. Jyst yn mynd meg, o rhan safbwynt ni, fi'n meddwl fel bobl ifanc hefyd, fi'n credu bod chi'n creu'r elfen saff na sy'n yn bwysig, achos we're all human, ni gyd yn gwneud camgymeriadau naturiol, a yn yr diwylliant ni'n gweithio ynddi, theatr a theledu, mae'n gallu fod yn fast-paced yn dweud, Meg, ti'n siŵr y Bad Wolf, mae turnaround mor gyflym, a weithiau naturiol ni'n gwneud camgymeriadau, ond mae'r elfen na bod ni'n gallu fod yn saff, bod ni'n teimlo fel, na, ni wedi gwneud camgymeriad, no worries, cario mlaen, yn rili bwysig yn dweud, mae hwnna'n rhywbeth rili fi'n meddwl,
rhaid cofio wrth megis beth efo prentisiaethau a o rhan fi'n siŵr dysgu Alliance Wales a Bad Wolf meg a ni'n theatr geni, mae'n annog bobl ifanc i ddod ato ni a i geisio achos ddim cywir a anghywir i gael fath o beth, chymod, i jyst moyn pobl i geisio a bod nhw yn teimlo'n saff a bod nhw'n gallu datblygu yn eu sgil nhw mewn ffordd. Cwestiwn bach o sôn am profiadau ac yn y blaen, os unrhyw un o rhan eich siwrne chi wedi bod yn ddylanwad mawr arnoch chi yn y ffordd i chi'n gweithio neu wedi annog i chi fynd mewn i'r maes o gwbl? Fi'n gwybod nes i sôn am Roger Williams fyna meg, sa'n siŵr, ti'n bod o rhan unrhyw ddylanwad o'ch chi'n teimlo, ti'n bod beth, neu rhywbeth chi wedi dysgu bydden ni'n gallu rhannu gyda'r bobl ifanc heddi am y byd yma, fath o beth? Ie, i fi, wel, so mae Bad Wolf, mae penaethiad y cwmni, mae ganddyn ni ddwy fenywod, Jane Tranter a Julie Gardner, ac yn gyffredinol mae'r cwmni di dominyddu gan fenywod, ond mae hynna'n peth, mae dal ddim yn digon gyffredin, ond mae'n peth rili dda ac i fi mae'n peth eitha really neis i gweld a just gweld y pobl yma'n neud rili dda. So mae nhw'n sort of, dylanwad dda i fi a ffordd fi eisiau rili dilyn in terms of gyrfa fy hun. So mae nhw wedi bod yn, nhw wedi gwneud impression rili dda arno fi, Briliant. Ti'n cydweithio da rhywun o ran sy'n o bosib yn brentis neu wedi cychwyn hefyd meg o gwbl i ti'n gallu arwen neu ddim arwen o bod ti'n rhan o'i siwrne nhw gyda nhw a bod ti'n teimlo, fi wedi bod fyna rhywbryd a wedyn le wyt ti nawr gallu, dim dylanwadu mewn ffordd, ond fel fi'n gweud arwen mewn ffordd, bod ti'n gallu fod fel right hand man fath o beth yn gallu gweud, pa poeni fydd popeth yn iawn. Wel, so oedd fi ddim wedi dechrau trwy prentisiaeth, oedd fi jyst i ffeindio o'r hysbysiad. I dechrau mewn y ffordd just bach fwy traddodiadol. Ond beth sy'n gret yw bod Creadigol Alliance Wales, sef sort of like sister sefydliad Bad Wolf, maen nhw'n gwneud llawer o prentisiaethau ffurfiol a cael llawer o pobl yn gweithio ar cynnyrchiadau ni. O fewn datblygiad fel adran ei hun, rydyn ni efo sort of trainee development editor, enw yw Rashid Bellow, ac oedd wedi dod trwy sgîm yma efo Sianel 4. Mae fe wedi dechrau yn adran ni, a mae'n sort of neis just fynd trwy pethau, a just mynd nôl i'r basics really, a dysgu fe sut i darllen sgript, a sut i o sgript, a beth ni angen edrych amdano, a dysgu am strwythyr, a pethau sort of creadigol a practical hefyd. So mae'n neis sort of just fwy o'r overview i fe, a wedyn sort of atgoffa fy hun o popeth hefyd. Fi wedi bod yn gweithio efo fe, a mae hynna wedi bod yn profiad rili dda. O, briliant. A rhan y profiadau hyn mae Meg yn sôn am, Griff o Siw. Ife dim ond, fi'n gwybod nath Griff fi'n meddwl sôn yn gynnefach o ran y prentisiaethau sydd gyda Sgil Cymru a'i myseleb. Ife dim ond un prentis y flwyddyn chi'n gynnig, neu fel mae fe'n gweithio Siw o rhan... Da ni'n gwneud gwahanol fatha o prentisiaethau. Mae gennym ni prentisiaethau a mi fydd hein yn cychwyn ym mis Ionawr wedi gwybod sydd ar lefel 3 a sydd i un cyflogwr sy'n mynd am flwyddyn. Felly, deud, mae BBC er enghraifft efo dwsin ohonyn nhw. Ond digwydd bod yn ystod y pandemig, a mae hyn yn rhywbeth da ni'n sôn amdano fo'r hyn o bryd chwaith. Ti'n Griff yn eitha'n lwcus o'na ran o dy brentisiaeth di yn ystod y pandemig, dwi'n meddwl, oedd, lle ti'n gael gweithio adra. Sy'n eitha anodd i brentis, dwi'n meddwl, i fod adra ben ei hunan a ddim yn gweld neb. So, na'r BBC o fewn dyddiau'r pandemig hitio, benderfynu bod nhw'n mynd i wneud dim prentisiaethau dros y bod drwy Brydain i gyd. Felly, dyn nhw'n mynd i cymryd prentis ers pryd bynnag oedd o mis Mawrth 2020. Ond maen nhw wedi penderfynu, maen nhw'n cymryd nhw'n mis Ionawr, a mae yna rwysyn yn cychwyn o dy gynnu. A mi fydd ITV yn cymryd 3, dwi'n meddwl, a mae yna gwbl o gwmnïau eraill. So, mi da ni wedyn, efo'r busnes cohort, da ni'n seddu lenwi o gwmpas y cyflogwr mwyaf sef y BBC. A wedyn mae heini wedyn yn mynd am flwyddyn. Mae'r prentisiaeth ar ei Griff wneud debyg iawn, ond bod o yn 15 mis, so mae ar lefel 4. So mae ar ei fath a blwyddyn gyntaf brifysgol, basically. Mae o'n lefel yn uwch eto. A mae hwnnw, ti'n seddu fod efo un cyflogwr. Mae'r prentisiaethau am bod y BBC a bobl fel yna yn gwybod bod nhw ddim
y darlledwyr wir sy'n mynd i cyflogi rhywun am flwyddyn a gwybod beth sgynnyn nhw am flwyddyn. Di'r diwydiant yn wir, hyd yn oed, y bad wolves di mwyn a thebyg, dyn nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud o un flwyddyn i llall, allan bod nhw'n gwybod bod gennyn nhw 2 cyfres o rhywbeth, ond dyn nhw'n gwybod os dyn nhw wedi cael gola gwyrdd am gynhyrchiadau newydd y bethau. Na dim e gan ddech chi'n gweithio tuag at bethau fel yna drwy'r amser, dyn nhw'n digwydd guaranteed. So o ddadl oedden ni'n cael bob amser oedd, os ti'n mynd at gyflogwr a dweud, os nhw'n dweud, dyn eisiau fforddi, dyn eisiau apprentice, so ni'n dweud, oce, so mae'n rhaid i gyflogi rhywun am flwyddyn, a so nhw'n dweud, fydda ni'n gwneud hynna, cos sa'r cynhyrchu'n dweud, mae'n gytundeb i yn 9 mis, sut rhaid gyflogi rhywun am flwyddyn. So mi o'n i'n dadla am 7 mlynedd bod ni angen prentisiaeth oedd yn medru bod digon sydyn ac yn medru symud digon sydyn i rei pobl ar gynhyrchiadau gwahanol. O unrhyw beth o ryw bythefnos, 2 wsnos i 3 mis, 4 mis, a bod pobl yn symud o un cynhyrchiad i llall. A mi wnaethon ni eto ar ddechrau'r pandemig, mi wnaethon ni fanage o gwneud peilot bach o 3 o bobl, mi weithio nhw'n gret am flwyddyn. Oedden nhw ar y cynhyrchiad cyntaf ar ei ddigwydd yn y pandemig, mi wnaethon nhw weithio reit drwedd, ac os yna gwpl o gynhyrchiadau gwahanol, mi weithio nhw'n gret. A wedyn Lenni, mae gennym ni 10 ar y cynllun yna, a hwnnw da ni newydd newydd gychwyn yn y gogledd hefyd, so mae'n gret bod ni wedi manage o gwneud, so mae gennym ni 6 prentice yn y gogledd ywan hefyd sy'n ar y cynllun. So cynllun criw yn arbennig ar gyfer pobl sy'n mynd o un cynhyrchiad i llall ac o un cwmni i llall, ac yn gweld lot o'r diwydiant, a sy'n wedyn yn debyg iawn i sy'n mae'r diwydiant yn gweithio'n pensiwn llawrydd. Mae'n gret bod chdi mewn un cwmni am flwyddyn. Mae yna gryfderau o'r 2 system, dwi'n meddwl. O Greff yn gwybod bod eisiau gweithio yn ysbryd rec, that's Greff, that's gwybod mae'n yna ti eisiau mynd. Ac oedd o'n gret bod yna'n flwyddyn, ac oedd o di gwneud y gysylltiadau a mae'n eisiau bod, a mae hynna yn gweithio'n gret. Ond wedyn ar llaw arall, mae gen ti rei pobl sy'n eisiau mynd i bod math o lefydd, a sy'n eisiau gwneud bod math o'r aglenni. So mae criw yn gweithio'n well i'r math yna berson. Fel ti'n dweud, no right or wrong, mae jyst 2 ffordd wahanol o weld o, basically. Ond maen nhw gyd, hyn o wedyn, maen nhw'n dal i gael eu prentisiaeth am 12 mis. Maen nhw'n cael eu cyflogi, maen nhw'n gwybod bod nhw'n cael cyflog bob mis. Os dyn nhw'n gweithio i ffeidio, os da ni ddim yn manage o cael rhaglen iddyn nhw. Felly, Griff, dy sefyllfa di nawr, efe contract hir dymor, byr dymor, yw dy contract i gyda ysbryd rec nawr ar hyn o bryd, neu siwt mae hwnna'n gweithio wedi dy gyfnod i gyda Sgil Cymru? So mae cytundeb gyda fi nes bris Aws gyda ysbryd llawn amser, a wedyn gen i weld ar ôl ni, wedyn sa'n siŵr ar hyn o bryd sy'n cynllun da fi, ond byddai'n ddiddorol i weld falle beth ma'n i wneud, ond fi'n credu beth sy'n rili dda am sefyllfa fi yn nawr yw bod dal cyfle i ddatblygu bod fi ddim yn apprentice rhagor. Fi dal mewn ffordd yn teimlo fel apprentice o ran fi dal yn cael y cyfle i ddatblygu. Mae'r rheolwr gyda fi'n rhoi lot o gyfleoedd i fi still, so mae wastad cyfle i wella, mae'n gret. Bendant. Just cyn bod ni'n symud mlaen, jyst mae'n sôn unrhyw un sy'n gwrando hefyd, os bod unrhyw sylw gyda chi neu cwestiwn gyda chi, please gofynnwch, achos neu gofynnwch yn y chat, neu croeso chi dod oddi ar mute, be bynnag sy'n rhwyddo gyda chi, dim un problem o gwbl. Meg, sôn am gysylltiadau, a Griff yn sôn am gysylltiadau yn fyna. Faint mor bwysig i ti'n credu mae creu cysylltiadau o fewn dy swydd di, pe bai ti eisiau symud mlaen neu bod ti yn gwneud rhyw swydd arall yn bad wolf, siwt mae creu cysylltiadau yn bwysig o fewn y diwydiant i ni ynddi mewn ffordd? Really bwysig. Mewn ffordd lleol, obviously mae'r pŵl o dalent, mae'n fwy fawr yng Nghymru, ond obviously mae'n llawer fwy, mae'n fwy fach na rhywbeth mae'r pŵl yn Llundain. So mae'n bwysig bod yn ymwybodol o'r talent lleol o'r ysgrifenwyr sydd fan hyn. So mae'n bosib just sort of gweithio efo fach rhywun sydd wedi ysgrifennu drama ar rhywun gyffroes newydd. So just bod yn ymwybodol o'r talent a pwy dych chi eisiau gweithio efo. Ac mewn ffordd fwy eang dros y holl diw, bwysig gwybod mae yna llawer o agents, literary agents, maen nhw wedi sefydlu yn Llundain, a maen nhw'n gynrychioli llawer o'r ysgrifenwyr. So mae'n bwysig cael perthnasau dda efo nhw, ac os bydd nhw'n anfon ysgrifenwyr newydd i chi, a danfon waith nhw, cos mae popeth yn mynd trwy nhw.
So mae'n bwysig sort of datblygu perthnasau efo nhw hefyd. Ac o fewn y diwydiant, just efo cwmnioedd eraill a just gallu ffurfio perthnasau efo pobl sydd yn gallu pwyntio chi mewn direction just talent newydd. So mae'n llawer o gwahanol ffyrdd i just, cadw. A ti'n sôn am argraffiadau, cysylltiadau yng Nghymru, ond hefyd tu hwnt i Gymru hefyd. Beth yw eich argraffiadau chi, tri ohonoch chi mewn ffordd, ar y diwydiant Cymraeg? Falle, fi gwybod sew, falle Meg yn benodol hefyd, chi'n gweithio bosib dros y ffin hefyd yn Lloegr. Beth sydd yn wahanol fyddech chi'n gweud am y diwydiannau yng Nghymru yn hytrach na dros y ffin yn Lloegr? Dwi'n be, cos nes i weithio lot yn Ewrop hefyd. Nes i gynhyrchu yn y Weriniaeth Tsiec o'n i'n am flwyddyn. A maen nhw'n debyg iawn i ni. Maen nhw'n wlad fechan efo iaith frodorol, efo gwledydd lot mwy sy'n dod i fewn i wneud diwydiant drostyn nhw. A mae'n dibynnu, yn fanna mae'n dibynnu ar y genhedlaeth, so mae nhw gyd yn siarad Tsiec a rhywbeth, so maen nhw'n oedd bobl hynna'n siarad Tsiec a Rusian, wedyn oedd gen ti Tsiec a German, wedyn oedd gen ti Tsiec a Saesneg erbyn rwan, Americanaidd. Oedd Americanwyr i gyd yn mynd i fewn yna, ac oedd nhw'n hynod o debyg. Sgynnyn nhw ddim, does am diwydiant brodorol Tsiec, wir ond diolch i ddew, mae gynna ni, oherwydd ysbryd rhan wir mae gynna ni'n diwydiant brodorol ni, lle da ni yn medru gwneud, ti'n meddwl rownd sti a bethau. A diolch beth am hynny, cos dwi'n meddwl, mae'n le i ti gychwyn a deall dy grefft a gwybod beth ti'n neud, i ti fedru mynd allan a dod yn ôl. Mae hynny'n hynod o bwysig, a dy pobl cwms di, a dy casualties di, a dim ots be ydyn nhw, bod chdi eto'n teimlo saff ac yn gwybod beth ti'n neud, a mae Bad Wolf yn gwneud union un peth, bod nhw'n raglenni anferth, mae yna deimlad teuluol iawn o fewn yr cwmni, a maen nhw'n edrych ar ôl pobl, a maen nhw'n hybu pobl i ddysgu ac i ddatblygu ac i fynd yn ei blaenau. A dwi'n meddwl, gyd i fynd i lle bynnag ti eisiau mynd, dwi'n meddwl, a ti angen mynd i lefydd eraill i weld sy'n mae pobl eraill yn gweithio. Ond yn diwedd, ti'n meddwl be mae'r diwydiant sy'n fath yn bod man. Mae o, ti'n meddwl, yr un peth da ni'n neud, dim ond lle ti'n mynd wir. Sef deud stories fel mae Meg yn neud. A dim ond pw ti, dwi'n meddwl, hyn oed os ar llai toilet o ti ar set, ti'n berson sy'n licio deud stori. Dyna Meg. Cos oedd popeth wedi cael ei cynolu yn Llundain lan at really just diweddar, really. So mae ond yn fi'n meddwl just y decades diwethaf mae pethau wedi dechrau symud allan, a mae'n real trend ar y funud o ddatganoli'r diwydiant o Llundain i'r wledydd gwahanol, i'r rhanbarthau gwahanol. A mae hynna'n beth really pwysig a gyffroes i'n meddwl. A fi'n meddwl mae'n dangos sort of shift yn perspectif y gynulleidfa, bod nhw eisiau gweld rhywbeth tu allan i'r perspectif traddodiadol de Lloegr, like the classic ar y BBC. Nawr mwy o mwy o pobl eisiau gweld diwylliannau gwahanol, maen nhw'n hapus i gwylio pethau efo isteitle sydd wedi cael ei dybio. A fi'n meddwl mae cwmnioedd fel ni, fel Bad Wolf, ni'n trio capitalise arno hynna a gweld, mae perspectif ni fel y Cymru yn really amazing, especially mewn sens diwylliannol. Dylen ni rannu hynna efo'r byd. So fi'n meddwl trend i symud allan ar y funud, a mae hynna'n really gyffroes. A fi'n credu fel un sy'n gweithio theatr genfyd yng Nghymru, fi teimlo unwaith chi yn gwrdd ar hyn hyd yn oed unwaith, a bod chi ddim yn gweld nhw hyd yn oed am 5 mlynedd arall, chi dal yn cofio'r un gwynebau, a chi dal, mae'r elfen o just y cyfeillgarwch na yn naturiol yn digwydd yn diwedd fi'n teimlo yng Nghymru. Dwi'n greffodd sy'n gweud ysbrydec o ti'n gwybod reit, fi'n meddwl ysbrydec fi eisiau bod. Efo'r iaith nath y ddenu dyn fwyaf o rhan, enghraifft, yn amlwg, siarad Cymraeg, medru siarad iaith di yn dy swydd, oedd na'n bwysig i ti? Fel ar lafar, fi lot fwy hyderus yn siarad Cymraeg, ty beth. A fyd, fi'n credu y ffaith bod nhw fel, so mae'r adeilad HQ Ysbrydec tua 5 munud, 10 munud i ffwrdd y ble fi'n byw, so o'n i'n rili keen i fynd fyna. Jyst os oedd mor agos, o'n i'n meddwl, na dri am hwn, a mae wedi bod yn wych. Ond fi yn meddwl bod y ffaith bod fi'n siarad Cymraeg di wir helpu fi.
Mae lot o bobl lleodd yn clywed, nhw'n gweud bod nhw wedi trial swyddi yn ysbrydec yn amlwg, mae rai swyddi, ond i bobl sy'n siarad Cymraeg. Fi wedi buddio hwnna, a fi wedi bod yn lwcus i gallu weithio trwy gyfrwng y Gymraeg fyd. Fi'n credu bod lot o bobl falle'n poeni am defnyddio'r iaith, ond does ddim y pressure yna o fewn ysbrydec, dim gymaint o beth mae pobl falle o tu fas yn meddwl o ran defnyddio'r iaith mewn ffordd benodol. Gallwch chi drafft o e-bost fel chi eisiau, chi wedi defnyddio'r ffodiaeth. So mae lot fwy casual falle yn be bydd y bobl yn meddwl, ond fi'n credu ar ôl cyrraedd na, o'n i'n poeni tyma bach falle'n mynd mewn, i fi'n digon dda, ond ar ôl cyrraedd na, oedd e very relaxed feel, ti'n modd? Ie, bendant, ie. A sy'n o rhan yr elfen o ffeindio prentisiaethau ac yn y blaen, oes rhai sydd yn uniaith Gymraeg, dim uniaith Gymraeg, ond oes rhai yn bod angen yr iaith Gymraeg i fod yn prentis, neu sydd mae'n anghyffio? Mae e gyd yn dibynnu ar y swydd, ti'n modd, yn amlwg os wyt ti'n delio efo sgriptiau yn yr iaith Gymraeg, felly ti angen bod yn rhugl y Gymraeg. A mae hyn wedi digwydd erioed unwaith eto, dwi'n cofio dros y blynyddoedd, pen o'n i'n dechrau chydig iawn o bobl yn siarad Cymraeg ar raglenni Cymraeg. A mae yna fwy a mwy sydd yn siarad Cymraeg sydd yn gret, ond be hefyd sydd yn gret, dwi'n meddwl, mae gen i cynnig plan i wneud siŵr bod pawb yn mynd i siarad Cymraeg a bob cynhyrchiad yng Nghymru os nhw angen o'i ffeidio. Mae gen ni Gymru Cymraeg yn bob math o lefydd. A dwi'n meddwl, dydy medru siarad Cymraeg ddim yn mynd i dynnu marchnad o'r wrtha ti. Mae o jyst yn mynd i adio marchnad arall i ti pen ti llawrydd. Cos ni gyd i siarad Saesneg ac yn mynd i gwneud yn iawn drwy gyfnod Saesneg, ond os mae genna ni'r un iaith arall yma sy'n rhaid agwedd lot mwy eang frydig i ni, dwi'n meddwl, am bo ni ddwyieithog. Da ni lot mwy agorad, dwi'n meddwl, da ni lot mwy Ewropeaidd na di pobl ddim efo dwy iaith. A da ni'n medru agor allan dipyn mwy, ti'n modd? Ond ia, o ran y prentisiaeth, da ni'n hollol ddwyieithog yn Ysgol Cymru, felly, ti'n modd, mae fyny ti fel prentis, os ti eisiau cael dy hyfforddiant trwy gyfrwng Gymraeg, na ni'n neud hynna o Griff o fi mewn Cymraeg a ni'n siarad. Dwi'n meddwl, swn i'n medru siarad Saesneg efo Griff, ond dim ond od. Ond, ti'n bod, os ti ddim yn siarad Cymraeg yn amlwg, mae'n mynd i ddigwydd drwy gyfrwng Saesneg. Ti'n bod, mae'n mynd i bod yn gymysgedd ar ddau beth bynnag sy'n siwtio pw bynnag. Ie, achos o'n i'n mynd i weina, Griff di codi dodyn da, ti'n bod ynghylch weithiau fi'n credu bod pobl yn teimlo, na, sy'n yn Nghymraeg. Ydy'n Nghymraeg yn digon da, ie, da ni'n cael hynna o hyd. Ti'n bod, dydy o mawt o gwbl gen i beth i safon dy Gymraeg di. Dwi jyst eisiau dy glwed sy'n siarad Cymraeg. Ti'n bod? A cyna beth sy'n hyfryd yn dyfe fi'n meddwl, fel ti'n sôn Griff am tafodiaeth, mae tafodiaethau ni gyd, fel un pedwar ohono ni'n wahanol heno. A ddim angen y Cymraeg, mae pobl, sa'n meddwl bod neb yn siarad Cymraeg perffaith, fi bendant ddim yn o gwbl, ond mae'r ffaith bod ni'n torri'r barier yna lawr yna, bod na le i bawb, bod ddim angen neb i dimlo bod nhw'n methu gwneud rhywbeth achos bod safon iaith nhw neu bod nhw'n methu siarad Cymraeg, achos jyst bod nhw'n trial y gyd sydd yn bwysig, yn dyfysyw o fewn y prentisiaeth. Ie. Mae gen i ffrindiau, a mae hyn, yr genedlaeth yn hun na fi, a mae hyn yn bendant cyn ysbrydec, dwi'n meddwl bod ysbrydec di helpu lot i dorri'r barriers yna lawr, ond o gen i un o'n ffrindiau gorau fi yn ysgol, oedd i thad i'n dod allan elli, ac oedd i mam i'n dod o Felin Heli. A oedden nhw'n siarad Saesneg efo'i gilydd. Oedden nhw'n meddwl bod o'r un o'r ddau efo Cymraeg digon da i siarad Cymraeg yn y tŷ. Oedd y plant i gyd yn siarad Cymraeg, ac yn siarad Cymraeg yn yr ysgol, siarad Cymraeg efo'i gilydd. Ond iaith y tŷ y Saesneg, cos oedden nhw'n meddwl bod y Gymraeg yn digon da. Oedd yn gwneud dim sens yn byd, ti'n modd? Na, ie. A diolch beth, dwi'n meddwl mae'r gwedda di newid rhywfaint ers hynny. A dwi'n meddwl mes bod yr ec yn well, mae'r de yn dall y gogledd, a'r gogledd yn dall y de yn well, dwi'n meddwl, na godda ni oherwydd ys bod yr ec. Ie. Ond ia, ti'n bod, i mi, mae well gen i bod chdi'n siarad bratiaeth na bod chdi'n siarad o. Ie. Meg, o'n i'n yn aml mae crews yn mix o pobl sy'n gallu siarad Cymraeg a
jyst ddim yn siarad o gwbl am nhw'n Saesneg. So, pan oedd fi ar gwledd, oedd rai pobl ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, ond oedd y sgript yn y Gymraeg ac oedd gyd o'r actorion yn siarad Gymraeg. So, so mae ddim yn rhaid cael Cymraeg perffaith, mae Cymraeg fi'n bell o perffaith. Ond fi'n meddwl mae'n mwy amdano'r parch at y iaith a'r openness i gweithio yn y gyfrwng y Gymraeg, a jyst parchu fel, mae hyn yn valid, mae'n equally valid i wneud sioe yn y Gymraeg ac nag yn y Saesneg, so... Definite. Bwysicach, fi'n meddwl. O ran to Bad Wolf a'r cynrychiadau chi'n neud, Meg, to'r weithiau fi'n gwybod cynrychiadau Cymraeg neu cynrychiadau Saesneg, yw gweithio dwyieithrwydd yn bwysig i ti, hyd yn oed gwe bod y set neu bod y sgript yn Saesneg ond bod ti'n nabod rhywun sy'n siarad Cymraeg, yw'r gallu newid yn syth o Gymraeg i Saesneg yn bwysig i ti meddwl o fewn y diwylliant ni'n gweithio ynddi? Yeah, definitely, especially achos ni'n gweithio mewn ffordd really sort of ryngwladol, a mae ganddo ni sort of sefydliad yn America hefyd. So mae'n ffordd da jyst i gadael y byd gwybod bod ganddo ni diwylliant ein hunain, bod ganddo ni iaith. Pam fi'n gweithio efo eraill fi yn trio defnyddio'r iaith, a mae Screen Alliance Wales yn mynd i ysgolion yng Nghymru ac maen nhw'n fynd i just addysgu plant amdano'r diwydiant. A fi eisiau gwneud mwy in terms of mynd allan i ysgolion Gymraeg a gwneud hynna yn y Gymraeg hefyd. So ni yn needs balance. Na, heb os, a to fe Meg, na fod pwynt nesaf fi o rhan ymgysylltu â pobl ifanc. Fi'n meddwl weithiau bod ni'n gallu yn yn swyddi ni ac yn mewn popeth mor brysur, ond fi'n hefyd rhywbeth o ti Meg eisiau rhan yn swyddi ymgysylltu a cysylltu mwy â pobl ifanc i glywed beth maen nhw moyn hefyd, achos weithiau ni yn gallu fi'n credu naturiol meddwl, dyma beth mae pobl ifanc eisiau, heb actually gofyn i'r bobl ifanc, so fi heb os rhywbeth o ti Meg a Siw a Griff fi'n siŵr yn gytuno, bydde fe'n ffantastig i fedru mynd o gwmpas ysgolion, i glywed yn union beth hoffech chi'r bobl ifanc, beth hoffech chi weld yn y diwydiant ni'n gweithio ynddi, beth allwn ni wneud i helpu mewn ffordd, ynddo fe? A cyfleoedd Siw i bobl ifanc o ran Sgil Cymru, pa oedran ac yn y blaen maen nhw'n gallu ymgeisio gyda chi a siwt allan nhw fynd ati? Fi'n gwybod bod y teg, fi'n meddwl bod... Mae'n y dyn yn glamrous assistant sydd wedi reid lot o wybodaeth yn y chat, chwarae teg i fi. Briliant. Ond mae prentisiaeth lefel 3 yn agorad i unrhyw un o dros 16. A dos na ddim oed gorffan. Oedd yn prentis hynna ni yn 47 yn enghraifft. So ti wedi bod yn hyn a bod yn prentis hefyd. Mae'r rhan fwyaf yn prentisiaid ni yn tueddu fod yn i'w arddegau hwyr 20 cynnar, falle. Ond mi ydyn ni wedi cael cwbl o bobl yn 16-17. Eto mae'n dibynnu ar y swydd. Cos ti yn gorfod bod ar set a weithiau, os o ti yn 16, weithiau sy'n rhaid nhw gael siaprwn i ti, so mae hynna weithiau'n anodd yr beth felly. Ond, a wedyn ar gyfer yr un lefel 4 ar y Griff wneud, mae rhaid ti fod yn 19. Reit, ie. Dyna'r gwahaniaeth yma yna. Na beth sy'n gret fi gen i Siw, newydd cyffwrdd arno fe, Meg, ac nath Meg wynd bod ti ddim yn ei brifysgol yn neud un peth, a wedyn newid gyrfa. Sdim rhaid, ar ôl gadael ysgol, sdim rhaid meddwl, reit, dyma beth i'n neud, a dyma'r unig beth allai wneud, achos weithiau, fi yn meddwl o fewn ysgol, felly bod ni yn cael yn arwen yn naturiol, felly i brifysgol i wneud rhywbeth, a wedyn, posib meddwl, gosh, fi ddim eisiau wneud hyn, a weithiau chi yn meddwl, gosh, fi wedi gwario'r arian mai fyny brifysgol, mae'r rhaid fi wneud hyn nawr, ond dim o gwbl mae opsiynau allan na, yn dos, a Meg, ti'n sôn bod ti wedi wneud un peth yn y brifysgol, ond actually meddwl, ti'n bod beth, falle this is not for me, a pwy o wir, falle mewn blynydde, i di nôl falle i'r gradd, ond mae yna opsiynau yn does, ddim rhaid stico bob tro i reit, mae'r rhaid fi wneud hyn, nag oes. Ac os unrhyw beth, os chi di wneud real sort of mix o pethau a teithio a wneud yr odd jobs a gweithio mewn sectorau gwahanol, os unrhyw beth mae hynny'n helpu ffeindio jobs a excelo mewn y job chi'n wneud yn y pen draw, ac os ti efo'r sort of profiad bywyd i ffido mewn i hynna a dysgu chi sgiliau personol a proffesiynol hefyd. Maen nhw'n dweud pam chi'n gweithio mewn sgript a mewn datblygiad, rhywbeth mae'n werth cael bach o profiad mewn, efallai gradd neu efallai mewn ffordd fwy anffurfiol yw seicoleg, ddim fel
Saesneg neu ffilm neu sgript, cos obviously chi'n dysgu am cymeriadau, chi'n dysgu am sut meddyliau pawb yn gweithio. So, fi'n meddwl mae profiad bywyd yw'r peth pwysig, there's no age limit. Na, heb os. A ti'n be arall hefyd, dwi'n meddwl, mae'n diwydiant ni, mae'n sector ni mor eang. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig cael pobl efo bob math o gefndiroedd, bob math o ddiddordebau. Neu ti jyst yn cael yr un lleisiau drwy'n amser. Mae rhaid i ni gael lleisiau gwahanol, neu di pobl ddim eisiau gweld beth da ni'n neud. Dwi'n meddwl pan ti'n mynd i ysgolion, a da ni'n mynd i ysgolion ifanc fatha mae Sgwyn Lions, a maen nhw'n gwneud gwaith ffantastig i fynd i ysgolion. Ond di plant fel arfer ddim yn meddwl bod gyda ni gyfrifwyr yn gweithio, a peintwyr a plastrwyr. Mae yna gymaint o electricians, yn ogystal o bobl sy'n datblygu sgript a yn gwneud datblygu ar gyfer y we fatha mae Griff yn gwneud. A mae e gyd yn waith creadigol, mae pawb yn hollol wahanol, dydyn, a mae e gyd yn dati gilydd i wneud yr bethau ffantastig yma. Ie, o'n i jyst yn mynd i weid na, rhan hyn o'r theatr a ffilm a theledu, yn amlwg, o ran, mae pobl yn meddwl falle weithiau, i weithio yn y theatr, mae'n rhaid fod yn actor neu yn gyfarwyddwr yn enghraifft, ond wedyn mae tîm marchnata ni, o siwbeth, y lle mwyaf creadigol allwch chi fod yw'r elfen marchnata, i bydda grifft o ti'n gweithio o ran cyfryngau ac yn y blaen, mae'n rili bwysig a mae popeth yn ffidio mewn i'w gilydd, rhy beth y fi o ran y gwaith cymuned i fi wneud, nid o reidrwydd i fi wneud unrhyw beth ar sioeau, fi'n helpu da sioeau, wrth gwrs, ond mae'r gwaith cymunedol yna yr un mor bwysig a mae avenues gwahanol o fewn y theatr a ffilm a theledu sy'n rhaid e fod jyst yn gyfarwyddwr neu'n actor ac yn y blaen. Mae gymaint o ffilm gwahanol mas yna, does, sy'n bwysig. Bendan. Oce, o'n i'n addo, byddwn ni ddim yn gweud yr gair yma, ond fi'n credu bod rhaid ni. Covid-19, Griff, mae'r teg, ti'n neud apprentice ti yn ystod Covid, fi'n iawn i ddeall na? O'n, ie, so... so dde. Ie, wel, nes i ddechrau apprenticeship yn Medi 2019, yn un lwcus, nes i gwrdd y pawb yn Esbyrrec, nes i gwrdd y pawb yn Sgwrs Cymru, a wedyn, yn amlwg, nath lockdown taro ni March 2020, fi'n credu oedd e. Oedd e'n broses really weird, ond achos bod fi'n neud swydd mor ddigidol, oedd e'n rhywbeth ni'n gallu neud o adre, falle oedd e ddim yn derfrydol yn dysgu sgiliau newydd, ond wnaethon ni addasu a oedd e'n gweithio i fod yn dig, a fi'n lwcus o'n i wedi cael cwrdd y bobl cyn ni, fi'n credu bod wedi bod yn anodd petai ni wedi dechrau tra cyfnod Covid, os yw'n gwneud sens. Ie. A Meg, beth amdano chi o'r rhan yr elfen, nath popeth i stop yn Bad Wolf ac yn y blaen, a Sgwrs Lions Wales, neu just parhau o'n ddigidol fel ni mewn ffordd? Na, oedd ni'n eitha lwcus, so oedd fi wedi dechrau job fi Ionawr 2020, so oedd fi efo tua 6 wythnos ar yr office, a wedyn... so oedd fi just i cael un. O ran perspektif cynhyrchiad, oedd ni'n eitha lwcus, cos oedd yna cwbl o pethau o fewn post-production, so mae hynna'n sort of mainly in the edit, a mae pawb yn gallu gwneud hynna'n remotely, so oedd hynna'n haws. A wedyn, oedd ni jyst pan oedd ni eisiau mynd nôl at ffilmio rhaglenni newydd ni, oedd ni jyst i sort of adapto i'r guidelines, as oedd yn really anodd, ac oedd angen cael sort of, beth yw'r gair, Covid coordinators? Beth yw'r... Ie. So oedd ni angen cael pobl ar set jyst i wneud siŵr bod pawb yn dilyn y guidelines, ac oedd e'n really anodd, ac oedd yna llawer o scares ble oedd production angen just stopio am dydd, because oedd falle rhywun wedi potentially cael Covid, ond oedd ni wedi gwneud yn rili dda i cario mlaen, really. Oedd, testament i pobl ar y cynrychiadau gwahanol, A wedyn cydlynu popeth sy'n o'r rhan apprentices ac yn y blaen, sy'n roedd eich chi? Ie, oedden ni, yn draddodiadol, oedd yn apprenticeship ni'n dod i fewn ata ni Sgwrs Cymru am gyfnodau o bob blwyddyn. Rhwng 7 i 10 wythnos dweud o'r blwyddyn ddata ni. A dwi'n cofio Nadine a fi yn clir y swyddfa i fynd â stwff adra am 2 wythnos, dyna lle ni'n mynd i fod just gweithio adra am 2 wythnos, cos dyna be pawb yn dweud ar y bryd. A mi gyda ni 23 apprentice ar y bryd. A blwyddyn a hanner, da ni dal adra, mynd y lai. A da ni wnaethon ni ffeindio bod ni'n medru symud bob dim ar-lein o ran asesu a cydlynu, fel ti'n dweud, a siarad efo pobl. Mae'n gweithio, os rhywbeth, mae yna rei adegau, cos mi oedd rei yn apprenticeship ni, yn enwedig o'r BBC yr adeg hynny,
Ond un yn dod o'r Alban, ond un o Werddon, ond un o Birmingham, neu un o Manceinion. So, ti'n modd, os nag oedd nhw i fewn yn gweithio ar raglen, oedd o'n mynd i fod yn uffan anodd i siarad efo nhw, ond wrth gwrs ar sgrin, dim ots o lle ti'n dod na di, ti'n modd, da ni'n siarad efo pawb. A dyna hefyd sydd wedi digwydd yn ystod Covid i ni, mae ydi agor yn cynnig lleidfa ni allan, da ni'n rhaid cyrsia i'r diwydiant yn ogystal o prentisiaethau. A da ni'n ffeindio, da ni'n cael bo math o bobl na fydda byth yn dod i Gaerdydd i wneud cwrs, ond mi ddod nhw ar-lein i wneud cyrsiau yma ni. A mae hynny wedi bod yn hynod o ddiddorol, a dwi'n meddwl fydda ni'n cadw yr elfen yna ac yn gwneud cyrsiau hanner a hanner, ti'n modd? Ie. O ran theatr genedlaethol, yn amlwg ni'n gweithredu yn genedlaethol, yn wedi yn rhywbeth yn swyddi gweithio gyda'r gymuned, ond yn anffodus weithiau oedd e'n cyn Covid yn amhosib i greu rhywbeth cenedlaethol, achos byddai'n golygu byddai rhaid rhywun i deithio o rhywle. Le nawr, fi'n gwneud rhywbeth yr enw Clwb Theatr Cymru ar gyfer plant ifanc, a mae fe'n hyfryd, mae rhyw 100 o blant wedi ymaelodi, a maen nhw bob cwr o Gymru jyst yn cael sesiynau drama ar-lein sydd yn gret, achos mae'n ffantastig i weld rhywun o Ynys Môn yn siarad gyda rhywun o Rhondda, a mae'n jyst yn hyfryd i glywed yr acenion a jyst y cyfle yna i blant a phobl yn eich swyddi chi ymgysylltu a sy'n rhaid iddyn nhw fod yn yr un lleoliad. A dwi'n meddwl, mae hynny'n gret, cos dwi wedi dweud erioed, Sgil Cymru, da ni, dim Sgil De Cymru. Mae'n gret bod gennym ni brentisiaid yn y gogledd yma, bod ni'n medru siarad efo nhw bob dydd dros Zoom. Mae'n ffantastig o beth, dwi'n meddwl bod ni wedi manage o gwneud. A dwi'n meddwl o bys ni wedi mentro gwneud hynna blaw bod ni wedi gorfod wneud o yn ystod y pandemig reit o'r dechrau. Yr eil jyst llechan ni fewn a mi ddysgon ni, nathon ni'n neud lot o gangymeriadau ar dechrau, dwi'n siŵr. Ond mi oedden ni'n cyfarfod, oedden Griff, oedden ni'n cyfarfod unwaith y mis, a oedden ni'n ffeindio bod pobl isio cyfarfod ac isio siarad, a wedyn, ac unwaith eto'r cohort yma, hyn o'n dos oedd am ond y gyfarfod yn y bora jyst i ddweud helo, a bod ni'n gwybod bod pawb wedi codi a gwely. Genna ni hogyn y Werddon, ti'n cofio Griff oedd Adam, oedd o'n amlwg, oedd o literally di syrthio allan o'i wely o tu nôl iddo fo, bob tro, oedd o'n switchio gamera ymlaen, a dyna fo, ac wrth i'n cael ei frecwast yn ystod y cyfarfod, a ffain gret, ond mi oedd yn rhaid patrwm i ddwrnod rhywun, a wedyn oedd yn mynd i cario ymlaen efo gwneud y gwaith hyfforddiant yn y fod i wneud wedyn. A mae'n gret bod o wedi gwneud, os mae wedi gwneud yn byd ni fwy, ond yn llai. Ydy, definite. Wel, fi jyst yn ymwybodol, sori, mae amser yn hedfan. Mae nawr rhyw 5 munud i 10 munud sydd ar ôl dynnu, sy'n crazy. Mae'r awr yma di hedfan, sori, fi wedi bod yn gofyn cwestiynau, ond mae'n gret fyd. Yn amlwg bawb sydd yn bresennol wedi cyfrestru, byddwn ni'n meddwl o bosib bod, naill ai bod chi'n meddwl mynd am yrfa yn y diwydiant neu bod chi o bosib yn pwy a wyr, ond o'n i jyst eisiau gofyn rhai o'r cwestiynau olaf i'r tri ohonoch chi, sy'n unrhyw tips gyda chi ar gyfer y pobl ifanc sydd wedi mynychu ar gyfer ffordd mewn i'r diwydiant, ac hefyd cwestiwn, pe bai chi'n 16 eto, pa adborth a pa rhyw fath o, be fyddech chi'n gweithio chi'n yn 16 eto, pe bai chi'n gwybod bod chi'n mynd mewn i gyrfa yn y byd creadigol. Fi'n meddwl, na i ddechrau. Fi'n meddwl fi'n credu just y ffaith fel fi'n credu wedi sôn tipyn heno, i drial bethau gwahanol, sy'n rhaid teimlo bod chi'n set in stone pan chi'n 18, a mae yna opsiynau mas na fi'n credu, na beth byddwn ni'n gweithio ni'n, am rhaid teimlo Sianeli, bod rhaid ti fynd i'r brifysgol, a os chi moyn 100% ewch amdani hefyd, mae yna fuddion wrth gwrs i mynd i'r brifysgol, ond jyst bod chi yn ymwybodol bod ddim rhaid o hyd dilyn falle gyrfa neu ffurf academaidd i gyrraedd le chi eisiau bod yn y pen draw. Fi'n meddwl na beth byddwn ni'n gweithio ni'n an. Griff, bydd amdano ti? Allwch chi gopian gyda llaw, sy'n rhaid, allwch chi gopian. Byddwn ni'n gweithio fe'n an, falle, asgynnau ti wedi bod yn dir, o ran i beth o gorfeddwl pethau, fi'n cofio pryd ni'n 17, nes i, a sa'n credu fi hyd yn oed i gweithio sŵn dan y hwn, a nes i, mewn rush yn poeni, pawb arall ffrind fi'n mynd i brifysgol, neu'n ymgeisio brifysgol, so nes i drial am rhyw, nes i ymgeisio am dan o gradd cadwraeth, conservation, cos ni'n licio bod gwyllt very random, so fi'n mor falch is i weithio retail, a wedyn dath hwn fyny, swydd sy'n rili addas i fi, ond byddwn ni beth i'n meddwl amdano, cos oedd e ddim yn rhywbeth oedd yn yr ardal ar y pryd, a oedd e ddim yn rhywbeth falle nes i rili ystyried, ond mae'n berffaith i fi nawr, so fi'n credu i beth o gorfeddwl pethau, a fel nes i wedi, sy'n fod yn agored, a os chi'n gweld rhywbeth chi'n meddwl, falle bod hwnna i fi,
ewch amdano fe. Ie. A fi credu Griff, jyst atgyfnerthu beth y ti newydd dweud fyd, mae'n iawn i chi licio mwy na un peth hefyd, o'r rhan mae'n iawn i chi licio... Sy'n rhaid meddwl reit, mae'n rhaid i fi cael gyrfa yn y diwydiannau creadigol, ond allai ddim fod yn gyfreithwr. Newch y ddoi os chi'n moyn, fi'n gwybod dwi'n am dweud, ond pan byth meddwl, fi'n credu weithiau yn dyfennu yn fel bod dynol yn meddwl reit, dim ond un peth allai wneud, ond sy'n rhaid o gwbl allwch chi fod yn artist ac hefyd yn gyfreithwr, neu allwch chi fod yn gyfarwyddwr, ond hefyd yn athrawes. Sy'n rhaid meddwl o hyd, reit, dim ond un gyrfa allai gael, mae'r byd mor agored, a ni gyd yn wahanol, na beth sy'n gwneud y byd yn lle arbennig i fod ynddo, a fi jyst yn meddwl weithiau mae gorfod o bwysau hefyd bod rhaid pawb i dilyn un trywydd penodol yn dos e. Sorry, jyst mae'n gweud na. Syw, beth amdano chi? Sych chi roi tip eich hunan neu tip i bobl sy'n... Na, o'n i'n mynd i ddeud i beidio, peidio gorfeddwl, cos mae hynna rhywbeth da ni gyd yn neud pan da ni'n ifanc, dwi'n meddwl. O gynnau'n ddywediad ffantastig, o'n i'n dweud, a good soldier never looks behind. So bod chdi'n sbio yn dy flaen drwy'r amser. Dim os bod chdi'n gwneud cangymeriadau, jyst dos yn dy flaen. A dwi'n cofio, pan nes i'n gwneud uffan a cangymeriad ar yr awyr yn fyw rhyw ddwrnod, ac nes i gyfri allan o ryw fideo funud yn gynt ac oedd o fod. So dweud bod o fod yn 2:15, nes i gyfri allan i 1:15. A dy cynnu, o'na gynnyrchydd yn eistedd yn ôl ni, oedd tu ar un oed ac ydw i rwan. Ac oedd y cangymeriad i digwydd, o'n i wedi dweud am mi oedd wedi gweithio ac y ffain, ac oedd ni funud yn fyr ac yr ein i lenwi'r rhaglen, ac o'n i yn dod allan o'r galeri yn swp sal ar ddiwedd yr rhaglen, a dwi'n cofio ddari dweud, gwranda, nes dim lladd neb, dim surgery di hwn. Os da ni, peth gweithio fysa di digwydd ydi sgrin ddi, mae sgrin ddi yn ofnadwy, ond fyna neb di colli fywyd. So just cadw mewn persbectif, a dwi wedi cario hwnna fo fi drwy mywyd, cos mi ydyn ni weithiau yn meddwl bod ni'n gwneud brain surgery pan da ni'n gwneud rhaglenni, a dyda ni ddim. A just trio gwneud pobl yn hapus, a dyna da ni'n neud, ydi deud stories, a mae rhaid i ni gofio hynna, wir ti'n ma? Na, bendant, ie. A fi'n credu, yn dyfa o'r rhan yn hynny, Syw, i gredu yn eich hunan, fi'n credu weithiau fel pobl ifanc, fi wedi gwneud yn hunan, os ydyn meddwl, sa'i digon da. Fi'n cael y mentalit na, sa'i digon da, mae'r rhywun arall. Ond, please, credwch yn eich hunan, achos os nag ych chi yn trial rhywbeth, byddwch chi weithiau byth yn gwybod, a chymod, yn naturiol weithiau, chi'n meddwl, na, sa'i digon da ni na, neu allai byth dweud na. Ond just, os chi'n trial rhywbeth, newch chi synnu eich hun mewn ffordd, yna? A mi liciwn ni ddeud hefyd, please, pan da ni'n hysbysebu, prentisiaethau, please, ewch amdanyn nhw. Dysa byth digon o bobl yn trio am hein. Mae nhw'n gyfleoedd gwych i bobl. A da ni byth yn gwybod lle mae'r bobl yma, pam da ni ddim yn medru cyrraedd nhw, a pam dyn nhw ddim yn dod ata ni. Yda ni'n gwneud rhywbeth o le. Os yda ni, dydwch wrtha ni sut da ni fod i'ch cyrraedd chi, o bod ni'ch cyrraedd chi'n well. Na, bendant. A Meg, beth amdano ti? O ran unrhyw adborth neu beth bynnag hoffet ti rannu? Meddwl mae'n bwysig, falle mae bach yn gwahanol efo hyfforddiant o roi apprenticeship, ond yn gyffredinol mae'n really bwysig trio just wneud gwaith sydd wedi ei talu. Felly os fi'n meddwl, os chi'n dechrau wneud bach o waith fan hyn a fyna sydd yn didal, wedyn mae sort yn setio'r tôn am ddim yn chi angen gwerthfawrogi y gwaith chi'n neud a sgiliau rydych chi efo. So mae hynny'n setio'r tôn am sut chi eisiau pobl eraill i trin chi. So just peidiwch byth gweithio am ddim, basically yw adborth fi, cos mae'n eitha gyffredin yn y diwydiant, a ni angen newid. Yn bendant, paid yn neud am fwy na bythefnos, dyna di'r dyna pobl fatha screen skills yn neud. Os oes rhaid i ti neud am ddim, paid yn neud am fwy na bythefnos. Ie, na, bendant. Wel, fi jyst yn mynd i agor y llawr nawr. Os unrhyw gwestiwn, diolch yn fawr iawn, Syw, Griff a Meg, wedi joio siarad â chi. Ond os unrhyw un arall cyn i ni orffen, cyn mod fi un cwestiwn bach arall hoffen ni ofyn cyn gorffen i bawb, ond unrhyw un eisiau cyn bod ni yn symud mlaen i'r cwestiwn fach na, os unrhyw un eisiau gofyn rhywbeth, fel o'n i'n gweud, sy'n cywir anghywir o ran cwestiynau i gael, felly cewch amdani os chi moyn gofyn rhywbeth. Dim problem os na o gwbl. Fel oedd Steff yn sôn ar y dechrau, fydd Steff gobeithio yn rhyw fath o ddolen gyswllt rhwngthon ni gyd. Felly unrhyw un sydd â ddiddordeb, unrhyw beth ni wedi siarad heno, neu eisiau profiad, please cysylltwch â Steff, neu ni yn amlwg yn uniongyrchol os bod gyda chi'ch e-bost ni, ond bydd Steff yn ddolen gyswllt os ych chi eisiau. Iawn, newn ni aros eiliad bach.
Iawn. Wel, jyst cyn gorffen, o'n i jyst yn licen i ofyn, a sy'n otos bod ateb i hwn neu beidio, ond unrhyw brofiadau neu cynlluniau, na ni, Steff, gwe cysylltwch a fi, briliant, diolch Steff, unrhyw brofiadau neu cynlluniau ar y gweill gyda chi o fewn eich cwmnioedd le mae bobl ifanc yn gallu falle cysylltu gyda chi, fi'n gwybod sy'n chi'n sôn am y prentisiaethau ac yn y blaen, os unrhyw beth yn codi'n fian neu fel byddech chi'n annog rhywun i fynd amdani? Mi fyswn i'n deud yn union beth mae'n y dîm di ddeud, dilynwch ni ar gyfryngau cymdeithasol, gwnewch siŵr bod chi'n rhan o'r cylchlythyr. Mae gennym ni 2 cylchlythyr ein diwydiant ein prentisiaeth, a da ni ddim yn gyrru cylchlythyr allan blaw bod gennym ni newyddion, so da ni ddim yn mynd i fod yna niwsans drwy'r amser. A wedyn, os da chi yn cael ein cylchlythyr ni, mi fyddwch chi'n gwybod pan mae gennym ni newyddion, ond mae gennym ni mi fydd na prentisiaethau mynd allan yn fuan iawn nhw'n o fewn 3 wsos i fis ar gyfer mis Ionawr, a mi fydd gennym ni rei mis Mawrth a mis Ebrill, a wedyn y mis Medi flwyddyn nesaf hefyd, so mae'n mynd i fod yn flwyddyn brysur o ran prentisiaethau ni. Bril. Ar un fath o ran dy theatr genedlaethol, os bod diddordeb yn theatr gyda chi, plis jyst cysylltwch, ni'n trial annog bobl i gysylltu a wedyn unrhyw beth sydd yn codi o ran swyddi neu profiadau, fydda i'n gallu fod yn hunain gyswllt i chi wedyn i drial creu'r profiadau hynny. Fel yn sôn ar dechrau, fi'n rili awyddus i greu mwy o gyfleoedd ar gyfer bobl ifanc, achos o'n i'n teimlo pan o'n i falle'n berson ifanc, o'n i ddim cweit yn siŵr o fewn y byd theatr le i fynd a pwy ofyn i, felly please cysylltwch gyda fi. Na i rhoi e-bost fi yn y chat hefyd, so fel ni'n gweud, cysylltwch gyda fi. Griff a Meg, os ydych chi'n rhywbeth fi cyn bod ni yn cloi, os ydych chi'n rhywbeth hoffech chi ychwanegu o gwbl? Fi di rannu link yn y chat ar gyfer sort of tudalen hyfforddiant Green Alliance Wales. Os chi hefyd yn gallu dilyn sort of link i'r vacancies, tudalen vacancies ni hefyd. So mae'n werth just monitor hynna a just cadw llygad ar unrhyw job sy'n dod lan. Fi'n meddwl mae'r sort of intake o prentisiaethau yn digwydd pob flwyddyn. Na i checo yn union pa dyddiadau na i gadael i Steff am gwybod, ond ie, mae'n werth just monitor hynna. Fab, diolch Meg. Griff, ti eisiau ychwanegu rhywbeth? Ie, so fi'n gobeithio deith fwy o gyfleon o fewn Esbrach. Be byddwn ni'n gweud, ddo, yw just, os ych chi'n gweld unrhyw beth yn dod blaen, hyd yn oed os dy swydd yw e, falle, mae lot o swyddi, so nhw'n cael lot o geisiadau, ewch amdano fe. So chi beth yn gwybod, weithiau mae cyfle i chi ddatblygu tra'n gwneud y swydd. So fi'n cael jyst i cael y hyder i roi enw chi mas neu drio am bethau. Os dwi ddim yn gweithio mas, neu pobl cofio'ch enw chi, neu dydd cyfle lan eto, mae jyst i gael y hyder na rili, roi chi'n iawn mas na, a drio ar y wahanol cyfleon. Na benna, jyst ychwanegu fyna, ti'n iawn weithiau, ti'n meddwl, fel o'n i'n sôn yn hyn, ti'n wastad meddwl, sa'n gwrs fi digon da, a weithiau, hyd yn oed os bod rhywun arall yn cael y swydd er enghraifft, mae mor bwysig fi'n credu bod chi yn trial, a byddwn ni'n cofio chi, a byddwn ni'n meddwl, waw, ti'n cofio fi neu hi neu beth bynnag, mae fe jyst yn bwysig weithiau cael eich enw chi mas na, yn dywe, mae fe'n gret o beth. Yndi, a weithiau mae jyst yn arwain at rhywbeth arall hefyd. Ti'n gwybod weithiau bod chdi'n mynd iawn ar gyfer y swydd yna, ond fatha bod yna swydd arall yn mynd i hysbysebu eto, sy'n mynd i fod yn berffaith ar gyfer di. Bendant. A mae hynna wedi digwydd yn eitha aml i ni. Efo prentisiaethau, mae'n pobl wedi trio am un, da ni'n gwybod dyn nhw'n mynd i fod yn iawn ar ei gyfer o, a da ni'n symud nhw tuag at gwmni arall, a maen nhw'n berffaith ar ei gyfer o. Bendant. Wel, ar y nodyn hynny, licen i ddiolch yn fawr iawn i Siw, Griff a Meg. Diolch yn fawr iawn. Fi wedi joio siarad â chi. Fi wedi bod yn ifed ym hanner o de, yn teimlo bod fi jyst gyda chi yn y lolfa, fi wedi bod yn joio gyda chi. Felly diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi gyd nath ymuno, rili meddwl lot bod chi wedi ymuno. A ie, diolch yn fawr iawn unwaith eto i Steff, Steddfod yr Urdd am, wel, gydlynu'r sgwrs arbennig ma heno. Wir wedi mwynhau. A gobeithio bod wedi bod o fydd i chi, y bobl oedd yn y Zoom fel petai. A fel o'n i'n sôn, please, unrhyw beth chi moyn, cysylltwch unrhyw bryd. Felly diolch yn fawr iawn. Diolch fawr. Diolch. Gwybod pawb.